Eso te ayuda a concentrarte. Mi nombre es Ana Krapp, vivo en Lago Hermoso, un lugar entre San Martín de los Andes y Villa Langostura, y me dedico a hacer rompecabezas de madera calados a mano. Los rompecabezas son de imágenes fotográficas o rompecabezas de madera de lenga en 3 dimensiones. Los rompecabezas de imágenes fotográficas son, como la palabra dice, fotos pegadas sobre MDF o terciado y dada una capa de laca protectora de la imagen. Los rompecabezas se calan en distinta cantidad de fichas. Ahí hacemos desde 12 fichas hasta 150 fichas en este tamaño, y hay más chicos o más grandes y de distinto tamaño. ¿Verdad? ¿O seguís?